Dünya telükesizligi ve NATO standartları ve vazifeleri aqqında Şimal atlantik bağlaşımnıñ vekilleri Şevçenko adına Kıyiv milliy universitetiniñ arbiy institutınıñ kursantları içün lektsiyalar oqudı. NATO ortaqları kelecekte ukrain arbiyleri olacaqlarğa ve arbiy oquv yurtlarınıñ talebelerine programmanıñ maqsatları aqqında aytıp berdiler. Bu oquv ketişatına ve qarşılıqlı işbirlikke NATO standartlarınıñ kirsetilüvi. Kıyivden soñ bağlaşım vekilleri lektsiyalarnen Harkiv ve Odessadaki arbiy oquv yurtlarını da ziyaret etecek. Bu afta bizim vekillerimiz üç arbiy institutlarnıñ temsilcileri ögünde çıqış yapacaq. Üç esas mevzumız olacaq. Misal olaraq, bugün NATO Brüsseldeki sammitten soñ mevzusı olacaq, soñ ortaq memleketler ile NATOnıñ munasebetleri ve telükesizlik suallerinde Ukraina Silâlı quvetleriniñ işbirligi. Men kendim içün bir tecribe almaq istey edim, kelecekte yapılacaq programmalar aqqında çoqça bilmek istey edim, oquv yurtumıznıñ iştirağı aqqında, çünki bu işbirlik biz içün pek müim.